Pangthekthekthe atum thengjang thukang hu ajok Mokoiram Rongpangbong lapen Khanduli Sub-Beat ingnam papangthaidam. Ahoklo thengjang thu arong kanghu lake lam kimi kalilo. Kanghu atumsi ke-un ma mate kelang chari atumsi ke-un ma pu chepatesi dothurong asonsi nonke mandetlo. Lasonsi thengpi thengphang ke-e karche lapen keraikom nangji pu pirthe adang cheroktok kedo apor ahutsi Nijang Karbi Anglong Central Range keparlo Mokoiram Rongpangbong lapen Khanduli Sub-Beat ingnam along pangthekthekthe atum thengjang thukang husi papangthaidanglo. Non kamanghumeme alam abangke Forest Raikom asaikhi atum jo padap ke tonkelang sangsepin apor ahut le kosonsi pangthekthekthe atum thengjang thu arong kanghu kepon longloklo. Thengpi arong kipi pulotangte arki thehai dovekji lapen penang an apor ta nangji. Tangte kopi apotsi ingnam raikom asaikhi atum karjudun longledetlo lapen kethekdun longledet. Mate thengpi kanghupon anatthu ke patrolling mate kelang charidam avedet ma puta arjumemelo. Lasonthotsi thengpi kanghu atum sita kaprek asai klem thekthedetlo ma. Pirthe along kachoklemji asai an ke-ong le kopi apotsi kechardundedetlo. Mate joike pen ake-ong atangka kar-isi Karbi Anglong akhei adat mate property kapanahok ma puta arjumemelo. Lasi arnivang thengpi kanghu kepon chibitmepin adai komatlo. Mentulo lahai kanghu kangtonpo. Lapen sodak pen ingsaisi department atum kanghu khangthekji ma. Lake aporsi ethanpo. Nijang Karbi Anglong Langhemphi pen Robert Bey report, North East Karbi Live.